Tur infekshon por tin efekto riba un embaraso. Esei ta elemento ku ta yama mas atenshon ora un señora ta na estado. Nos ta papia aki di e konsekuensia potensial di e vírus aki riba e kresementu di serebro di e baby. E vírus di Zika por ta presente pa un siman den e sirkulashon di sanger. No tur ora un señora na estado lo tin e suerte ku ta lokalisá esaki den sanger, pero den nos sanger ta keda elementonan ku ta señalá ku tabata tin un infekshon. Esaki lo ta sufisiente indikashon pa un spesialista pa monitor e kresementu di un bebi. Asina lo por buskando tambe kualkier indikashon apnormal. Un ginekólogo ta splika nos na maneho. Ainda tin hopi insertidumbre relashoná ku e vírus di Zika. Ginekólogonan mes ta atmití esei. Spesialmente e aspekto ku ta duna temor na mamanan futuro ku un infekshon ku e vírus por tin konsekuensia pa nan beibi. Ta bisa ku beibinan por nase mikrosefáliko, den otro palabra ku malformashon serebral. Pa kuminsá nos mester bisa ku ta hopi kos nos no sa. Mayoria di kos nos sa. Nos sa algu, anto di lokual nos sa te awor nos bai duna bo un tiki splikashon kiko ta ya kiko nos por hasi riba dje. E ginekólogo ta splika kiko por ta e konsekuensia pa un futuro mama den kaso di infekshon potensial. Si un señor di un estado wòrdu infektá ku Zika virus, pa e señor mes e no ta hasi muchu, e ta bira tiki malu, anto pero esei ta kita den un o dos siman e símptomanan ta kita i e señor ta keda bon na salú, e señor no ta haña daño severo, e no ta muri, ke men si e ta un manera un gripe ta pasa anto ya, that's it. Pa e embaransa tur kos ku ta pasa den ora entra na estado, tur infekshon ku nan haña potensialmente por tin efekto riba e embaransa. Ginekólogo Håkan Yu ta konfirmá e informashon ku infekshon viral por ta potensialmente peligroso, spesialmente den e promé lunanan di e estado fetal. Spesialmente mas na kuminsamentu e infeksie lo por pasa, mas efekto e por haña riba e embarasa. Anto nos sa ku sierto infeksie por tin efekto basta severo riba e embarasa. Nos sa tambe ku sierto remedi por òf tin efekto riba e embarasa. I esei ta mas tantu konsentrá den e kuminsamentu di e embarasa. Normalmente ta ku ora e baby a wòrdu formá i ta formá kaba i ta krese solamente, ya un infekshon òf un òf un malesa òf un remedi no ta hasi hopi daño riba e baby. Men si su man a wòrdu formá kaba, si su pia a wòrdu formá kaba, ya un malesa òf un otro kos no ta hasi nada riba dje pasobra e pia ta ei kaba anto asina ta keda. Pero den kaso di Zika tin algun konsiderashon adishonal ora papia di eventual efekto neurológiko di e vírus. Na e serebro i e zenuwstelsel mi a bisa ta tiki diferente pasobra esei ta wòrdu formá pero e ta kere wòrdu formá konstantemente durante e embarasa i e mayoria di e serebro eigentlik ta wòrdu formá despues e baby a nase. Ke men si tin kos ku tin efekto riba e sei, riba e serebro òf riba e zenuwstelsel, manera nos ta bisa, e por tin e por tin un mas tempu pa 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 traha riba esei, riba e serebro i hasi daño. Ainda, sinembargo, no tin evidensia sientífiko ku Zika tin un vinkulashon ku mikrosefalia, pero no por supestimá e situashon potensial ni den e maneho di hospital. No ta hopi sigur ku e tin efekto, pero nan a konstaté ku tin tin ya ku e hecho ta ei, anto nos mester tuma serio, anto nos mester antisipá tambe den nos maneho kon nos bai om kuné pa nos por detektá kasonan si nan ta eksistí, ku nos por kèch nan i nos por guia e pashènt i duna advis den un forma ya ya optimal. Nan a konstatá kasonan di mikrosefalia, ke men segment ku e serebro, e kabes, a keda mas chikitu. Ke men aparentemente e desaroyo di e serebro no a bai bon i e serebro a keda chikitu i dor esei e kabes tambe a keda chikitu. Ginekólogonan ta usa e teknologia di echo pa monitor e progreso di un embaraso. I den e kaso aki tambe kualke malformashon eventual. Echo ta e kos ku nos lo a usa tambe pa wak kon e desaroyo lo bai. I e metodo ku nos ta hasi ta nos ta bai midi e kabes, anto asina nos ta wak kon grandi ta. Anto ora nos a hasi esei varios biaha nos lo por wak si e desaroyo ta bai bon, si e kresementu ta bon òf e kresementu no ta bai bon. Anto esei ta e parti pa e ginekólogo. Pa e parti general, pa tur hende ku ta ku ta haña infekshon i nos ta sospechá, ya, sigur sanger lo wòrdu tumá tambe pa pa wak si tin vírus den e sanger òf tin sierto reakshon di e kurpa riba e vírus. Esei tambe ta un kos ku nos por hasi. Giovanni Muller, Noticia Awenochi.